Укреплять хакасско-монгольские связи в нашу республику прибыл генеральный консул Чимит Гандболт. Гостей принимал глава Хакасии. Первым делом они посетили мемориал воинской славы, где возложили цветы к вечному огню. Монголия и Россия тесно связаны историей. Например, во времена Великой Отечественной восточный союзник предоставлял Красной армии лошадей и продовольствие, а также тёплые вещи. Собственно, эти товары и их качество и сегодня являются визитной карточкой Монголии. В рамках визита в Хакасию генконсул проведёт ряд встреч для укрепления деловых связей. В первую очередь речь идёт о сельском хозяйстве, промышленности и туризме. Товарооборот в этих сферах значительно сократился в последнее время, в том числе из-за пандемии коронавируса. Торговые отношения с прошлого года были два раза сократились, но всё равно 14 миллионов долларов товарооборот делали. В основном мы берём экспорт из России стройматериалы и сельхозпродукты, из нашего мяса и другие продукты.